hatiku. Berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku. Terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Karena dari bawah. Oh anjir sono ya. Dia nyanyi mereka. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hata nama dohoti parminggu di bagas joroon, dohot nama dohoti parmingguon melalui live streaming. Ala masuk mahita di parminggota tapara di marohata nang pikirata di bagas tang yang nahohom sangobas di inganat tabi. Amin. Tapuji matuhatta marendehita sian bukwede nomor 14 ayat sada saat rodi ayat patuluhon. Jehovah
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma, manang aha na denggan jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho, ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho aserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, sailehon matuhami roha na tugu, nabadia, pikiran na denggan dohot roha na ringkas pasauton ulaon na denggan. Sailehon dame tuhami asasonang hami mangolu di bagasan pangodingim, say marsigatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami. Say ramoti jala pargogoy hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ulananengan Tuhalak sune, somon binaya Tuho, ingat huruf pilut nagale, gawe panomaho, bahen maau, ariteanu, pasu-pasu, Patik ni debata di minggu tasadarion sian pangukapon Parjamita 12 ayat 10 tolu. Pangaripunan ni sude poda naung itabege oddo. Habiari debata jalaradoti akatonana ai ido inana si ingoton ni ganup jolma. Ido saatna atong rap mangido gugo mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Oh Jesus,
natopoti madosata tua dopan ni debata, tapauduk membarohata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amil amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangyang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asiniroham na gudangido, saya si maroham midasad dok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana nasutumada dosa di bahed debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
Kristel di minggu ta sadarion sian Matius 10 tolu ayat sada saat rodi ayat pasiahon tajahama margati soring. Dina sadari ruar ma Yesus sian bagasi lau hudul tu pasir ni tao. Dungi godang ma dihatahot tunasida uhut pake upama nin nama nalaho tu baliad do sahalak panabur laho manabur. Alayang guna deba tutano nabatuo do madabu dinaso sadia hapal tano jadi tibu matubu di bahen naso bagas tanu disi. Angkuna deba tu parhusi si hupia do madabu laos tubu doa kasih hupii gabe dipisati ma emei. Rap majahita hamu akan namar pinggol hamu mai ido sahatna martua dona tumangihon hatani dibata jalanau peopsa. Amen. Sai sono dengaho kamos parueni bulung lapena ulido akhlak sai kirui sai kiru Tuhan Yesus taha tidak kon maha porsiaw tai songon nahina tidak kon nidongata saha porsiaw disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabegabean siato di parbadia adorak suhabubuhan ido tuhata na tubaw na bernit di panghuman ni Selatus na mati terpajal do ibadah di hao pinarsilang na tubat-tubat ng toru ng tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudol tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disimay bana pamamulak soko tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi parbadia jaladong sadahuria na badia huriha topan nela Kristen akan na badia dohot dihasani dosa dohot dihatai mandok mulak mangulu sogot daging nalak nang mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Paduan suara ama HKBP Getsemani.
paduan suara ama Huria ama Agape.
tabegema tikting masa dihuriata. Melanton Buta Barat, Tuguni Inata, Lisa Yenye Mutiara
mata tu rema pardosi maninggal tolu dakdanak sian tiktok buki Tuhan tama mengakuri keluarga dari tinggal na pasak purgaon sumbangan di jalodo sumbangan sian paduan suara Eklesia Haga Bebes Toyo bunga altar minggu tanggal 16 Juli 2023 Hamulia Teoni ulang tahun bawah tahun lau pasikoko titingon bui
Maret dihita sian buku di nomor 540 ayat sada dohot nembangihut laos tapasaha ma peleata sada A sada B tapasaha ma di bagas lasni roha. Tuhan
debata na sumurong sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate dohot pikiram munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Horas. Songon nanido ni halak batak ma parjolo dohonon nami amanginang jolo tinitip sanggar bayan huru-huruan. Jolo sinukun marga asabinoto partuturan. Yahami mapadita riolan borusi tijak. Molo guarnami songok guarni bawa duate. Au surah hola diwarta dang jongjong dope paditai. Die tonggora padita bawa. Alaido topana. Onom mahami namarhamarangi sada mabawa siap pudan. Huroha taga sosorang dope ngadi taga pialawi guarna. Riolan. Nomor sada borua, nomor dua borua, nomor tolu borua, hamima nomor opat. Ala tonggo riolan borua di bae maguarna, riolan maudurma las maroha boru sitijak. Ima guarnami, nasasitong na. Jadi adong las marohana. Dainang pangitubu boru sibolon, nunga marhamulian tu marga silalahi. Di basa-basa hot Tuhan dihamisada dak danak boru marumur 12 tahun. Alani moliate mamanginang las rohana minwaing jongjong di langgatan ni Huriata HKBP Sutoyo rabdohot rombongan narosian HKBP Getsemane Pungwanama sahak mata binang horas-horas nami tusude dongan full timer parhalado tarlomo bimaruas ni Huria natongon maddohoti parmingguon Arya Diobason. Horas madihita saluhutna. Tajalo mahata ni debata barita nauli toropok jamita di minggu sadarion. Imana tarsurat di buku ni Pesalmen bidono 25 mamuka ayat sada sahatu ayat sia hujaha madihita. Songonom madidok debata hata nadisi. Pesalmen 25 ayat sada sahatu ayat sia. Puji-pujiat tu debata. Edde sian si David. Ikon nalom ni roha di hodo puji-pujian ale debata di Sion. Jala gararod do tuho baga-baga. Ale si tangihot tangiang tuho doro nasa sibuk. Gumogo do akka alwalo ni hajahaton nasa au. Say homa manesa akka pangalaw Sion nami. Martua mahalak na pinili mi. Jalanani luas mi dumonok mangingat to nakaalamam mi. Say pasabam marohanami binahen ni hinadenggan ni bagasmu. Jorom na badiay. Tung nasokal do pangalusim tuhami di bagasan hatigoran. Ale debatani hatuaw nami. Haposan ni saluhut ujung ni tano ondohot laut. Akka nadawi. Hodo si paojak akadolok marhite-hite gogom marhohos hagogoon. Hodo si paso hasak niak kalaut hasak niak kagalubang nai dohot oga-oga niak kabangso. Jadi mabiar ma akka partopi laut maradopot tadda akka nabinahemi marolopolo madibaheko akka parmulaan ni habisaran dohot hasudutan ido yanggo sahatna. Kurian itu hata di hamua manginang na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Buku Pesalmen manangsian hata Mazmur di hata Indonesia. Imasada buku puji-pujian nama risihon aka edde hamuliateon dohot olopolo. Guarna do daina. Songo guarna ido buku Mazmuron nama risihon olopolop dohot las ni roha. Nang roha mauliate ni par pesalmen di debata di sude dengan bahasa ni debata naung cinalona di bagasan ngoluna. Maka kitab Mazmur ini adalah kitab di mana pemazmur menyaksikan betapa Tuhan itu adalah Allah yang dahsyat. Tuhan itu adalah Allah yang berkuasa baik di bumi, laut, langit dan seluruh isinya. Disima par pesalmen marlas ni roha, marolo-polo, maka tidak ada alasan bagi orang yang menyaksikan kebesaran Tuhan untuk tidak bersyukur dan bersukacita.
Alani pos doroha kwa manginang, hita narotu bagas joro open waing pasti do nanyojar ni las ni roha, dohot roha olop-olop di patonganion ni debata. Maka seperti pemazmur, tidak ada alasan bagi kita tidak mengucap syukur hari ini. Au cugari ta bilang yang manginang sian na cugut hehe hita sian podomata, jala di bae ma panuratan, tabae ma josa dia godang ma alasan dihita sahatu partikianon marlas ni roha. Adonggo akapade bisuk madok, au sura pe biain sude aik gabe tinta. Enakan sekiranya semua air dibuat menjadi tinta, atau semua pohon dibuat menjadi kertas, itu pun tidak cukup untuk menuliskan betapa banyaknya karya keselamatan Allah yang sudah kita terima di dalam kehidupan kita. Nama dok tung soha-soha tado dengan bahasa ni debata. Tung soha bilanga kita do pabahenan ni debata ganup marsada-sada di tonga-tonga ni ngulut taon. Adonggo sada buku namar judul 1001 alasan bersyukur. 1001 alasan bersyukur. Ralongang dorohata hira-hira ahado isini bukuon. Amanginang ternyata 1001 alasan bersyukur itu bukan dimulai dari hal-hal yang besar. Ternyata buku itu hanya dimulai dari hal-hal yang kecil. Jadi mamuka dungo ibana sogot manogoti disima digurito nibana alasan bersyukur na parjolo enebana. Saya bisa membuka mata pagi ini. Imana parjolo luar biasa dohete. Napaduahon saya bisa bangun dari tempat tidur. Namangihut saya bisa melipat tangan dan berdoa. Napatuluhon boyaw jongjong meret sa tabi tu kamar mandi ina kan. Boyaw lau tu pangalopaan. Hulopay dahan. Ternyata matang merata. Ina ipe boy alasan bersyukur. Pernahkah kita bersyukur bahkan dalam hal-hal kecil di parngoluat tahun. Jadi menarik doya manginang molo turpuk sadarion mangarahok kita asa marlas ni roha mahita di bagasan Jehovah. Aka ahama alasan na marlas ni rohai. O manamangihut na naingidaut tadi turpuk jamita sadarion. Godang do alasan ni parpesalmen. Alani tabering jalata putihi maganup. Sada-sada siat turpukon na parjolo didok. Madok mauliate do parpesalme tu Jehovah. Ala ditangihon Jehovah tangyangna. Ima alasan na parjolo. Dangadong binaw katsita manginang moloso ditangiho kala behita. Ito tahe? Bohado kainang moloso itangiho nakamata behatata. Bohado inang amang moloso itangiho nakainata behatata. Bohado hita songon natoras moloso ita pudaya nakotai alaidang ditangiho kita. Dangadong be naw katsit siya naso ditangiho be suarat. Nyan nuaingon ala niya kajaman godang namayate. Molo 5 halak sa jabu. Baboy do 5 handphone di jabu yate. Bakal lubira. Ayadonggo sa halak 2 manak tolu handphone na. Ala ni dang asing be molo didok. Sepi di keramaian. Ay 5 halak sa jabu. Ama ina tolu dak danak. Alay ba raphud dulu perupani dang masih pakulingan non. Ay nung nga asik be dohot hempon na be. Jadi makatay mamata tu inata. Ay day do tahinang omanaton. Inna. Songonina nga mata tu inata. Olo inna. Dang binoto manang itangihon manang ngadang. Songoninang natoras tu yanakon na. Burju-burju hoda mangda. Parhase yang matiki. Parhase yang maloja ni among monin na. Apa sih mak? Indam se, itu kan? Haci donaso ditangihon. Alania manginang berita las ni roha maturpukon molo parpesalme makamoliatehoni makalaconi ala ditangihon debata dope tangiangna. Alani molo so ditangihon halak behita, molo so ditangihon yana kota be manangamata inata songoninak sebalikna pasaha ma alu-alumi
Tu dewata ai dewatado sialusi tangiang. Dakya ditulak dewata hita manginang. Holanot tutu nagabe suku-suku di hita. Porsea do pehita di tangiak tahi. Idu nagabe persoalan nate. Molo Tuhani ditangi hodoi. Dialusi doi hobar tulomo ni rohani dewata. Alai jot-jotan justru hita do naragu di tangiak tahi. Ale Tuhan, leha marokka ni anak ko nina. Itanya ko rokka ni anak ko na. Alay tepdang leling, tor manarita tudongan na kan. Ay so binuto kada na ko nay. Ay nga 40 tahun na maumur na. Ina, ido kan. Ditanya ko do, ditanya ko. Alay pos do rohana ditanyangi. Pos do manginang. May biar mangalusi hati. Iko pos do rohata. Jala turpo ko may parpesal meni mandok. Manak songon halak na manangyak ko na marsahit yate. Postorohan nami Tuhan melumbok sahit ni dongan namion. Ay dangadong naso tarapato pa ho. Idok mo si dotong tabib di atas segala tabib dan dokter di atas segala dokter. Habe holan holip siya niya hamay dok tudongan na. Ay molo hubereng idang liling be. Ngajagoy nang gua pala molo tumboy pitulubulan ni nang seto kan. Pos dorohata ditangyak tamanadang ido nagabe persoalan dihita. Maka pemazmur dalam hal ini mau meyakinkan kita sesungguhnya Tuhan itu adalah Allah yang mendengarkan. Di ayat 3 ni turpuktai didok nakin ale si tangi hotangiang tuho doro nasasibuk. Gumugodo akka alwalu ni hajahato na saau, sayhoma manisa akka pangalausyon nami. Na molo na parajulo na kaning didok, debatado si tangihot taniyang, napaduahon, roha mauliate ng las ni roha ni parpesalmen, ima ala di sesa debata dosana. Diaya opak ni turpuki didok gumugodo akka alwalu ni hajahato na saau, sayhoma manesa akka pangalaw siyoki. Tuhan Allah adalah Allah yang mengampuni kita. Namanesa dosata. Pardosa ho didok roham nasotama bedo. Pardosa ho didok roham nasotama behonya dohot. Alayas ala asini rohani debata dipatama dohita parsidohot marhite-hite hasesaan ni dosay. Siya mula na yang manginangdak tama behita diadupan ni debata. Bahkan mamuka panopaon ni jolma na para jului si Adam dohot si Hawa, dosa itu sudah merusak hubungan kita. Alani dosa dang manakko, dosa dang memunu, dangi definisi ni dosa te. Dosa adalah terputusnya hubungan kita dengan Allah. Jika gota be hubungan ta dohot debata, alani dosa nang hajahatot tai, alai ubalga doa sini rohani debata, narodo debata marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus dipadame mahita gabe talup mahita majalo hasesaan ni dosa. Alay dang namar lapata gabe mula-hula kita mangulahon na jahat. Atoy ma pardengga bahasa do debata enatakan boy may arimingko jongjong mamusian non ayadong gotangiang manopoti dosa. Taksongoni asa halak naung disesa debata dosana. Marngolu nay baru do ibana laho paubahon rohana hobar tulomo ni rohani debata. Alani songo dia pibalga ni hajahatot kamanginang pos marohata radedo hasesani dosa di manangisepe namanopoti dosana. Daido na pinatuduhon ni parpesalmen. Raja Daud bukan orang yang tanpa dosa.
Raja Daud bukan orang yang tanpa kesalahan, tetapi lihatlah bagaimana tedek ni rohana dia dupan ni debata mangokuhon dosa nai jalaradedo hasesaan ni dosa di ibana. Jihola kita do maul manesa dosa ni dong atta te akamanginang. Adong ison na maul dope manesa dosa ni dongan na. Martudo. Bahola nawate turun mau buti. Ay memang molosogoro hama mereng dongan. Unang mamamereng halak nai sedak mamerek pardege-degen ni Pak Nai piolo sogoro hati. Manang holan huting nga manak pananggana pelewat sogoro hamamereng. Ijol mamayate alay molo de bata daw. Idua sa didok parpesalmen say homa manisa aka pangalaw siyoki. Namangihu mamanginang, kabireng mamusena patuluhod di torpok taon, martua mahita ala dipilit debatado hita. Martua mahita ala di jow debatado hita, tupunguan niyaka nabadia. Di ayat namangihu torpok tay didok, martua mahalak na pinili mi, jala na niluas mi dumonok, mangingaton aka alaman mi. Say pasaba marohanami binahen ni hinadinggan ni bagasmo, jorom na badiyay. Tung nasokal do pangalusim, tuhami di bagasan hatigora na lede batani hatuaw nami. Haposan ni saluhut ujung ni tanoon, dohot laut akka nadawi. Hodo si paojak akka dolok marhite-hite gugum, marhohos hagogoon. Hodo si paso hasak ni akka laut. Hasak niya kagalubang nai, dohot oga-oga niya kabangso, tabereng maamanginang. Hagogo ng waso ni debata, na mga tasi sudiak ka na tinopanay, dangadong manangahapi di ngulutaw nalipe. Siyan parnidaan ni debata. Tidak ada sesuatu apapun dalam hidup kita yang tanpa sepengetahuan Allah. Dadi sa guru di debatado akadolok, da sa guru di debatado ng laut, dohot sude matahe jadi-jadian ni tangan na nang hita saluhu na sa guru di debatado na masa tingulut taon. Alani di hamwa manami na nami hobar tu topik ni minggutta sadarion. Topik ni minggutta madok pangaramotion ni debatatu bangso na pinilit na. Pemeliharaan Allah bagi umatnya. Bahwa hidup kita ini adalah hidup yang dipelihara oleh Allah. Maka apapun yang kita alami, apapun yang terjadi, apapun yang kita hadapi, kita yakin dan percaya bahwa Allah tetap memelihara kita. Bahkan dalam pergumulan sekalipun, di parngoluan na macay dangol, na dia kaparukilo doa kasitaonon, nangaka parsahito piamanginang, taha porsyaido, mangulado debata di bagasan nii. Atong bohado hita asa marparbue. Bohado hita songon halak na diparorot debata yang dipelihara Allah. Diramoti debatado hita marhite-hite hatana. Hatani debatado na mga ramoti hita. Lausido na mga rahongulut na mangulahon na hobar tulomo ni rohan ni debata. Patuk do di paubuk turpuk taido ho turpuk epistel nagabi jamita partanyangan songon panabur na manaburhon bonii. Ia panaburi ima debata. Ia bonii ima hata ni debata. Jalatano hatubuan ni bonii ima hita aka natinopanay. Rodo debata tutanoon. Manaburhon bonii ima hata ni debata. Sarupa do jamita natajalo sadaryo nate. Turpuk na siya pesal meddo. Sarupa do napasahat to jamitai padita borositija do. Alay boy do marasing pangatusyot tataringot tusi. Boy do marasing pakkangoluhonot tataringot tusi. Boy do marasing pangulahonot tataringot tuhatai. Boy do marasingi hobarato tano inganan hapeahan ni bonii. Ayadongin na o patinganan nate. Na parjolo di pinggir dalan. Na paduahon di tano na marbatu. Na patuluhon di parsihupian. Na paupaton di tano na denggan.
Atong ditano na songod dia do, hatubuan ni boni hata ni dewata. Pos doroha kwa manginang, sudedo hita mangido gogo tu dewata. Asagabe tano na dinggan rohatay, asagabe tano na napungulutay, inganan hapeahan barita na uli, marhite-hitay gabe gadda maparbueta. Adong na tulupululopit, adong na unopululopit, adong na 100 salinopit. Bukan persoalan berapa kali lipat, tetapi ketika kita mendengarkan firman Tuhan dan melakukannya di dalam kehidupan kita, marparbue jalagaddama nang parbueta. Amin. Martangiang mahita. Mauliate marohanami dihoale Tuhan disude dengan nibasam na mga ramoti mamasu-masu ngulunami di minggu sadarion. Mauliate madihatam barita nauli naung hujalohami. Pauratom mahatami marurat marparbue. Gabe jamita na mangolu maisi hangoluhonon nami di ngulu nami si ganopari. Mauliate marohanami diho. Alarade doho Tuhan manangihon. Tangiang elek pangiduan ng soba nami. Rade doho Tuhan mamasu-masu manupahi ngulu nami. Gabe tarbay kami marlas ni roha. Diari-ari ni ngulu na nilehomi di hami sa luhod na. Atong pasu-pasu mahami akaruas na niya siyamon. Naung majalo hatam barita na uli. Asa tutu si tutugad da parbuhe nami. Di halomohon rohama. Ngulu ng parsauran nami di minggu sadarion. Mauliate matuhan di paluat codo hami. Marsaw rabdoho turiam hakabepe sutoyo. Dinaro hami siatongan ni huriam hakabepe get semane. Mauliate ma disudedengkan ni basami, marsanga maho, marhite edde pujian tangiang elek nang soba nami petahe, pasu-pasu mahuriam hakabepe sutoyo, parhalado nang sude ruas ni huriam, saroha sa pikiran, laho patulucon lomoni roham, marhiti akaulaon pakobasion, marhiti aka program na sinakapan ni huriam, ale Tuhan nami, lopitanga dohami, di minggu sadarion, rapdohotak kadongan nami na maparukilhon ngoluna, na makasiholi hamamalum ni sahitna, pamalum akka na marsahit, urupi akka nagale, tabaylas ni roha di akka na marlas ni roha, di namartaba umur nasida, di umur pardongan saripeon, di nalaho pajongjong pardongan saripeon, ale Tuhan, patulus masaluhuna, ho Tuhan debatana pahoton rumah tangga ni hala Kristen si habiari Jehovah. Suak songonina ngakayanakon ni huriam, na dibagasa nakaparsikolaan sailehom mahabisuhon hapistaran na siyakoy, suato maroha biar mida Jehovah, asagabi akayanakon si habiari Jehovah, sudeaka iyanakon nami, iyanakon ni huriam, na dibagasa nakaparakarejuan na pasu-pasu tak nasida, dia karagam ni ulaon paranguluan si ganopare na nilehommo dinasida nang dihami sa luhut na petahe. Atong mauliate maroha nami di holale Tuhan. Sa hadiho mangulo nami daging roha nami. Nang dinamulak kami siyan bagas joromon. Manopot kabagas ulaon nami be. Juluan ni mahami. Asa totong marolopolo, marlas ni roha hami, mambuan pasu-pasumi, siatonga-tonga ni bagas ni joromon, saha bema nangi, tu tonga-tonga ni bagas ni ngolo nami, mauliate ma roha nami di hoale Tuhan, asi maroham, jalo tangihon ma pangidoan namion, nausobaho kami holan di bagasan guarni anakmu, Tuhan nami Yesus Kristus naung manesahon, sude dosa nami, martangia kami tuho. Amin. Maret dehita laos tapasaha ma peleata. Yesus di joloku, orang di tanganmi manungguan, ambil ngoluku ada sobaku, tungsa
damar dalam rapor roh, ubotodo pakas pangangguanmu, diiring-iring adalah kaki, sahatro di ujung di padalaku, jono tulang bumi. Aku diriadani pertidio aladung tata Tuhanku magogono adingoruko lubotono pakas pangangguanmu, diiring adalah kaki, sahatro di ujung di padalaku, jono tulang bumi. Bersyaku asa paling Tuhan makirimau Tusugoi patulus padalaku Tadimi maringan mania Bubotono bakas pangangguanmu, diiring
sonang margalan rapon ubotodo pakas pada uangmu iring-iring adalah kaki Sahabra di ujung di pardaraku Peguma jono kula bumi Sahabra di ujung di pardalaku Peguma jono kula bumi Tatangya koma peleata tuado pandi debata martangi yang mahita. Ale debata manamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileo-leo nadenggan doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahata mi masian na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di colom. Pasu-pasu mai jala ramot tiasa huparahasya kami peleanon. Pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasarani lehon mi tadira di pamataku Di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say sau malomo ni roham di banotongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Roh
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaur homa damena tutondi monabe. Amin. Amen. Amen. Dihamo manami nanami atas gewarni sude parhalado dohot parhobas minggu diarianon hupasahata mima tutongatongata. Selamat hari minggu ma dihita saluhuna. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.